Атӑл леш енне газ ҫитни ҫак территорие туллин аталантарма май парӗ. Кун пирки паян республика Пуҫлӑхӗ правительство членӗсемпе ирттернӗ ларура калаҫрӗҫ. Пирӗн республика тӑрӑх 15 000 ҫухрӑм газ пӑрӑхӗ иртет. Мӗнпур яла кӑвак ҫулӑм ҫитнӗ. Анчах ялсемпе хуласем ӳснӗ май пӑрӑхсене татах тӑсмалла. Ҫавна май республикӑра халӗ пысӑк пусӑмлӑ газ пӑрӑхӗсем хываҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри Шупашкар Хыркасси. Вӑл хула ҫывӑхӗнчи 20 ытла яла кӑвак ҫулӑмпа тивӗҫтерӗ. Ыттисем Шупашкар тата Ҫӗнӗ Шупашкар хулисенче. Атӑл леш енне те ҫывӑх вӑхӑтра газ ҫитмелле. Халӗ проект докуменчӗсене тӑваҫҫӗ, ҫулталӑк вӗҫӗччен пӑрӑхсем хума ирӗк илмелле. Ҫитес ҫулхи ӗҫ планне кӗмелле. Пурӗ 44 ҫухрӑм пӑрӑх хывмалла. Ку 600 миллион тенке кайса ларать. Пӗрлехи информаци ресурсӗн ӗҫӗ пирки пурлӑх министрӗ Анатолий Кузьмин каласа пачӗ. Ҫак тытӑма 2012 ҫулта пушӑ ҫӗрсене палӑртас, вӗсем пирки информаци ҫитерес тата ҫавна май аукционсен тухӑҫлӑхне ӳстерес тӗллевпе йӗркеленӗ. Паян пӗрлехи тытӑмра 200 яхӑн ҫӗр лаптӑкӗ. Вӗсенчен 80-шӗ ҫурт-йӗр тума, ыттисем инвестици проекчӗсем валли. Ултӑ лаптӑка тара илнӗ, ҫулсерен 400 пин тухӑҫ кӳрет ку. Пӗр лаптӑка 2 миллион ытла тенкӗлӗх сутнӑ. Вырӑнти бюджетсем вара 53 миллионлӑх пуянланнӑ. Михаил Игнатьев ҫӗрсене арендӑна парас тата сутас тӗлӗшпе ҫине тӑрса ӗҫлемеллине тепӗр хутчен каларӗ. Ку бюджета пуянлатмалли тӗп ҫӑлкуҫ. Анчах кун пек чухне хака тӗрӗс палӑртмалла тата аренда укҫине вӑхӑтра шыраса илмелле.